時間になりましたので、会見を始めさせていただきます。今日はシリーズ企画、沖縄復帰50年の第5回で、沖縄科学技術大学院大学、オイストのピーター・グルース学長に沖縄からリモートでお話を伺います。Thank you very much for waiting. We will start today's program. This is the fifth in the series of 50 years since Okinawa's reversion. Today we have our speaker, President Professor Peter Gruss from Oist, Okinawa Institute of Science and Technology, who will join us remotely. グルースさんはドイツの著名な生物学者で、特に遺伝子制御の研究がご専門と伺っています。アメリカの国立衛生研究所やドイツのマックス・プランク生物物理科学研究所などで研究を重ねられ、2002年から14年までドイツのマックス・プランク学術振興協会の会長を2期12年お務めになりました。科学への貢献に対してドイツの学術界で最も権威のあるライプニッツ賞をはじめ多くの賞を受賞されています。President Gruss is a highly reputed and well-known biologist who hails from Germany. I have learned that his particular area of expertise is gene and genetic control. He has conducted his researches in a large number of places, including the National Institute of Health in the United States or the Max Planck Institute for Biophysical Chemistry in Germany. From 2002 to 2014, he was the president of Max Planck Society of Germany. For his extensive contribution to science, he has been awarded numerous prizes and awards, including the most authoritative German prize in the academia, the Leibniz Prize, amongst many others. 2017年に沖縄科学技術大学院大学、オイストの第2大学長に就任されました。ご存知のようにオイストは世界最高レベルの研究機関となることを目指し、2011年に設立されました。まだ設立から10年ちょっとですが、世界からトップクラスの研究者、学生が集まり、グルースさんが就任された後の2019年には、科学誌ネイチャーを発行するスプリンガーネイチャー社の質の高い論文ランキング2019で、東京大学、京都大学を大きく上回る世界9位になり、さらに注目を集めました。In 2017, he became the second president of OIST. As you may well know already, OIST has aimed to become a world top-level research institute and was established back in 2011, which means only 10 years and a little has passed since the inauguration, but world-class researchers and students have joined from all over the world. And after Professor Gruss took his position in 2019, according to Nature, which is published by Springer Nature, according to the high-quality research papers ranking 2019, it was ranked the 9th, high above Tokyo University or Kyoto University, and attracted a high level of attention. 今日はグルースさんに沖縄振興における沖縄科学技術大学院大学の役割、今後の展望などについてお話しいただきます。Today, we will invite President Gruss to discuss about the role that OIST plays for the development of Okinawa, as well as future perspectives. 司会は日本記者クラブ企画委員で東京新聞の早川由紀美が、代表質問は同じく当クラブ企画委員で毎日新聞の元村有希子が担当します。Today, I will be serving as the moderator. I am Hayakawa Yukimi from Tokyo Shimbun newspaper, a member of the planning committee of the press club, and Ms. Motomura Yukiko of Mainichi Shimbun newspaper, who is also a member of the planning committee of the press club, will start asking the lead questions. 通訳はサイマルインターナショナルの大野理恵さんにご担当いただきます。The interpreter is Ms. Ono Rie of Simul International. この後、グルースさんには逐次通訳込みで1時間ほどお話をいただき、続いて本村企画委員との一問一答を行います。その後、オンラインで参加されている皆さんからの質問にお答えいただきます。
The initial presentation by President Cruz will be about 1 hour or so, including the consecutive translation. After that, there will be a Q&A session with Ms. Motomura. Then afterwards, there will be an opportunity for the online participants to ask our speaker their questions. 皆さんからの質問は2つの方法で受け付けます。ご自身の声で直接質問したい方は、画面下方にある手のマークのボタンを押してください。質疑応答の時間に私が指名します。テキストでの質問は Q&A から受け付けます。ご所属とお名前、質問を記入し送ってください。Q&A からの質問は今から受け付けます。There are two ways for the participants to ask your questions. If you wish to speak out and directly ask your question, please use the raise your hand button, which is literally the shape of the hand at the bottom. On that occasion, I shall be inviting you at the final session of the Q&A. If you wish to text, mail your question, then please use the Q&A button. Please kindly include your affiliation, name, and your question, and send your message. The Q&A function can be used from now. それではグルースさん、お願いします。President Cruz, now the floor is yours. Thank you very much, Hayakawa-san, for this extremely kind introduction. And I also would like to thank you for having me and allowing me to be here part of the Japanese National Press Club in order to outline some of my thoughts regarding the future of Okinawa. And I'd like to give you a short presentation that can show you some of the points in more clarity that I would like to bring forward. 早川さん、ご紹介ありがとうございました。記者クラブにお招きをいただき、このような機会に感謝いたします。沖縄の将来、また、オイストがどのように役に立つことができるか思うところをスライドを使って紹介いたします。What you see here on this photograph is Oist. Oist, as you have just heard, has celebrated last year in November its 10 years anniversary, but our major event will be in May because of COVID, we had to postpone it. And you can see the laboratories. By now, we have almost the fifth one ready, 5 laboratories. And many buildings for the students and staff. 今ご覧いただいている表紙の写真がオイストです。今もご紹介いただきましたように、昨年11月をもって10周年ではありましたが、それに関するメインイベントについては5月を予定しております。新型コロナのために延期されておりました。写真でご覧いただくことができますように、ラボ、研究棟など、すでにもう5棟目が用意可能となっておりまして、このように建物数も増えてきていまして、ここで教職員が活動しています。Why do you, may you think, is Japan in need of a research institute that primarily does basic research? Well, let me go back to one of the original thinkers, which was Francis Bacon in the 15th century, actually 16th century. And Francis Bacon was a statesman, he was a naturalist and a philosopher of science. And he has said, and I put this in modern English, science should make the world a better place to live in. なぜ今の時代、日本において、特に基礎研究を中心とするような研究機関を必要としているのかについては、16世紀のフランシス・ベーコンを引用することでお伝えしたいと考えています。フランシス・ベーコンについては、ステーツマンともいえる政治家であり、国を主導する立場であり、博物学者であり、哲学者でもあった人ではありますが、ベーコンの言葉を引用いたしますと、科学が存在するのは、人々がよりよく暮らすことができる世界を作るためであるということでした。
And more than 500 years now, Francis Bacon's vision has proved to be correct because basic research is an essential source of human knowledge and fundamental science and technology innovation. 500年以上経過していますが、ベーコンの言葉はまさに正しかった、そのビジョンは正しかったことが今証明されています。なぜかと言いますと、人間の知識、あるいは基礎的な科学技術、イノベーションにとって基礎研究は土台であり、不可欠であるからです。Just to highlight a few of the accomplishments, scientific discovery has lengthened life expectancies. Actually, every child that is born today in Japan has a life expectancy beyond 100 years. But science has also fed the world and taught humanity about our planet and the universe. その中でも少しでもどのような意味があるのかを紹介いたしますと、科学的な発見によりまして、人の寿命が伸びました。例えばですが、今現在、新しく日本で赤ちゃんが生まれますと、この寿命は100年以上とされています。また、科学技術と発見によりまして、世界は食べることができるようになってきましたし、地球や宇宙のこともわかるようになってきました。So, basic research then, in general, prepares humankind for the challenges of the future. That means we need to establish a knowledge base to be able to quickly react to challenges that may come up on our future path. 基礎研究は一般的に言いまして、将来いついかなる時に発生するかもしれない課題に対してできるだけ早く我々が反応、対処することができるように備えてくれるものです。So, if, for example, reversing climate change and curing disease are all possible, it is the researchers who will uncover the ways to do so. もし気候変動を食い止めて、その方向を逆に戻すことができ、あらゆる病気を治すことができるようになることが万が一可能だとすれば、その方法を示してくれるのは研究者です。So bringing these researchers together and giving them the tools and the money they need will be critical to the future of humanity. したがってそのようなことをしてくれる研究者を結集をさせ、研究者が必要としているようなツールや資金を提供することが人類の未来にとって不可欠です。The job of the governments is to catalyze progress with forward-thinking policy and substantial investment, while business must foster innovation and meaningful collaboration. その際に政府が果たすべき役割は、先取り的な将来志向の政策を導入をし、実のある、中身のある投資を行うことによって、進歩前進を促す触媒作用を果たすことであり、一方で産業界、民間においてはイノベーション促進をし、意味があるコラボレーションを推進しなければなりません。And this is the best example in our time in order to document what I have just said. And if you look at the top, you can see that it took only 1 year from the discovery of the SARS-CoV strain number 2 until the first vaccine from BioNTech Pfizer was authorized from the Food and Drug Administration. And this is a humongous feast because the next best vaccine has taken 5 years, and this was the vaccine against Ebola.
今ここに示しているのが、今私が申し上げたことを今日の時代において最もよく指し示している具体例です。つまり、新型コロナが発生をし、その2つ目の変異株が発見されてから、ビオンテックとファイザーのワクチンが米国 FDA によって、緊急使用承認を受けるまでにたった1年しかかかっていないのです。その次に短期間でできた、いわば2つ目にすごかったと言えるワクチンについては、エボラ出血熱のワクチンでしたが、それでも5年かかりました。And this vaccine has been developed originally by a young biotech startup called BioNTech in a very little town in Germany. And this startup has been making use of a technology that took 60 years to develop. このワクチンはもともとドイツの小さな町にある小さなバイオテクノロジーのスタートアップが手掛け始めていたものでして、その使っていた技術自体は60年もかけてようやく出来上がったものでした。So, without basic research and the results coming from basic research, it would have been impossible to develop this mRNA vaccine in such a brief period of time. 我々のこれまでの基礎研究あるいは成果のみでは、これだけ短期間にメッセンジャー RNA ワクチンを開発することはできるものではありませんでした。So, what does that mean for Japan? Why did I pick these examples? Well, as you can see here, Japan has many strengths that are necessary for innovation, like strong institutions, excellent infrastructure, business sophistication, market sophistication, knowledge and technology output, especially private sector innovation. They have a highly educated and skilled labor force. Students are excellent in science and math, and the innovation skills of young adults are rated higher than OECD average. However, the latter point does not translate into creating startups. 今申し上げたような例がありますが、その上で日本の状況を見ますと、イノベーションに必要な様々な強みは日本はすでに持っています。例えば強い制度と枠組み組織もありますし、インフラも非常に卓越したレベルにある、ビジネスのマーケットも非常に洗練されている、知識やテクノロジーに関する成果別も凄まじいものがあるし、とりわけ民間でのイノベーションについては非常に力が強いし、日本国民については学歴は高いし、労働者は非常に熟練の度合いが高い。学生、生徒は理工系がとても強い。また、OECD 平均に比べても、ヤングアダルトのイノベーション能力については平均を上回っているということが出ているにもかかわらず、それでもスタートアップが数多く生まれることにはつながっていません。So why wasn't that vaccine discovered in Japan?Why didn't new treatments come out of Japan? Well, there are, of course, problems that need to be addressed. And I call it here, weaknesses are holding the country back. 先ほど紹介したようなワクチンはなぜ日本で発明されなかったのか、なぜ新たな治療法は日本で発明されなかったのか、そこには何か解決をしなければならない課題があるのではないかと思いますが、それについて私が考えているところでは弱み、弱点があって、それが日本を抑え込んでいます。And one of the main issues is the underinvestment in research-intensive funding of research that has to be funded by the government. And you can see on the left side, this lack of funding has resulted in a loss of competitiveness of publishing high-ranked papers in the international journals compared
to the competitors such as France, Germany, Britain, US, and China. その弱みの一つは、研究集約型の科学技術に対して投資が十分ではないこと。研究集約型というのは、つまり国の投資を必要とするようなリサーチへの投資が足りていないということです。競争力がどのように失われているかについて左側のグラフをご覧ください。これは国際的な学術誌、ジャーナル等でランキングが高かった論文について示しているグラフではありますが、そのような分野で競争力が高い、例えばフランス、中国、アメリカ、イギリス、ドイツなどに比べると日本はそれを下回っています。I can actually give you a number compared to Germany, where the government invests 1% of the GDP. Japan only invests 0.6%. そのような研究に対する GDP に占める投資のパーセントの一例だけを言いますと、ドイツ政府においては GDP の 1% を投資しているのに比べて、日本については 0.6% です。The second point is that there is a shrinking talent pipeline due to the low birth rate you have. And on top of a shrinking talent pipeline, there is a lack of international talent coming to Japan. 二つ目の原因として、パイプラインにあり、これから期待ができる人材が縮小しているということです。そのうちの理由の一つは出生率が下がっているということ。それだけではありません。海外の優秀な人材で日本に来てくれる人があまり多くはないからです。The third point and the fourth point is there is insufficient venture capital.And the venture capital amount that is available is only 2% of the amount available in the United States. And remember, Japan is the third largest economy in the world, yet you have only 2% of the venture capital compared to the United States.三つ目、四つ目の理由を言いますと、ベンチャーキャピタルが十分ないということです。この金額についてアメリカの 2% に相当する分しか日本ではありません。言うまでもありませんが、日本については世界第3位の経済大国であるにもかかわらず、ベンチャーキャピタルの資金についてはアメリカの 2% に相当するわずかな規模でしかないことです。That has resulted in a slow dynamism in industry sectors, and we all know that the growth rate, the economic growth rate is very little, at best 2%. And based on the lack of venture capital, there is also a lack of new startups.その結果4番目のところで、ダイナミズムが非常に抑制されてしまっています。すなわちそれは経済成長率が低いということの、いいことを言ってもせいぜい 2% 程度しかない。ベンチャーキャピタルが足りないというところで、スタートアップもなかなか生まれないのが現状です。So what can OIST do to help? And here now we start diversing a little bit what the role of OIST can be for Japan.And for Okinawa, and how OIST can influence the future of Okinawa in the next 50 years. So this is an excerpt of OIST School Cooperation Act from 2009, and it clearly spells out international distinguished research and education should be done. With this,We OIST should contribute to the promotion and autonomous development of Okinawa and to the development of science and technology worldwide. という話から、それに対して、OISTは一体何をして日本をサポートすることができるのか、日本、沖縄のために、OISTはどのような役割を果たすことができるのか、向こう50年間の沖縄に対してどのようにして我々は影響力を発揮することができるのかという話に行きまして、そこで今紹介しているのが、2009年に制定されました沖縄科学技術大学院大学学園法で、この第
第1条にそれが明白に書いてあります。国際的に卓越した科学技術に関する教育研究の推進を図り、もって沖縄の振興及び自立的発展並びに世界の科学技術の発展に寄与することを目的とすると、ここにまさに明白に書いてあります。So this is what the government wanted us to do, and what is required in order to reach that goal. Well, you can see that any of these goals requires that OIST has to become an outstanding research university in the peer group like Caltech, MIT, Stanford, Princeton, Yale, and the likes. これを日本政府は我々に期待をして、わざわざ我々を作ったわけです。では、そのようなゴール、上記に書かれているどれか一つであったとしても達成するためには何が必要とされているのか。まず何よりもOISTは卓越した他に類を見ないような研究型大学にならなければならない。それは例えばピア同じような大学として、例えばカルテック、MIT、スタンフォード、プリストン、イェールなどなど、そのようなところと肩を並べなければいけない。This requires three things. If we want to belong to that group, three things are necessary. First, we have to be international. We need to be able to recruit the best in the world on all levels, faculty, researchers, students, and that in turn means we have to speak the language of science at OIST, and the language of science is English. それらのためには3つのことを満たす必要があります。先ほど私が列挙したような大学と同列と思ってもらうために何が必要であるか、教える人から研究者から学生まで全員についてありとあらゆるレベルで世界中からベストを引きつけることができなければなりません。そのためにはサイエンスの言葉を語って使うことができなければならないのですが、科学の言語は英語です。We need a strong focus on excellence as the most important criterion for recruitment. So how can we attract these top people? Well, there is one tool that is above all the secret for success of OIST, and this is called high trust funding. High trust funding means we provide each professor from the lowest level onwards, assistant to the associate professor to the full professor, for 5 years with a stable allotted budget. And retrospectively, we then evaluate the quality and extend it, increase it, or decrease the funding. さらに必要なのはエクセレンス。卓越していることに圧倒的にフォーカスを当てる。これが何よりも人を探して採用するときの重要な基準とならなければなりません。本当の意味でトップの人材を引きつける、来てもらうためには圧倒的に重要なツールがありまして、それをもってしてOISTが成功してきた鍵、秘密とも言えるものがありますが、それがハイトラストファンディングです。つまり安定的な公的資金です。これはOISTにおいては何を意味したかと言いますと、各プロフェッサー、教授といっても、助教授、准教授からフルのプロフェッサーまで一番下であったとしても、上まで行ったとしても、まずは5年間の安定的な予算を割り当てまして、その期間が経過した後、遡って訴求的にその教授の活動の質を評価いたしまして、その後、その予算を上げるなり下げるなりしています。It is of critical importance to give this independency for the young people and give them room to explore their own creativity. And I can only give you one aspect that comes out of the work of Nobel Prize laureates, because when the Nobel Prize laureates were interviewed, when they have done, at what time in their career have they done the Nobel Prize experiment? They all were below approximately 42, 43 years old.
This means unless we give the young people a complete independency and the means to be creative, they will not be able to do this Nobel Prize experiment. Hence, the Nobel Prize will not be won for Japan. ここで極めて重要なのは、若い研究者に圧倒的な独立性を認めることです。本人たちのクリエイティビティを開花できるように、その余地、自由度を与えなければなりません。その一例として一つしか紹介できませんが、例えばノーベル賞を受賞しような人たちが取材を受けたときに尋ねられることがあります。そのキャリアのいつ頃の段階に行った実験が最終的にノーベル賞の対象となったのかと言いますと、ざっと42歳とか43歳よりも若い段階で行った実験がポイントとなっていることが多いことが分かっています。ということは完全な独立性を若い人にも認めなければいけない。そういう環境を与えなければクリエイティビティを発揮する手段を若い人は持つことができない。それはすなわちノーベル賞級の実験はすることができないということは日本人がノーベル賞を取れないということになる。So the same is, of course, true for the best people from around the globe, because if you give them the means to be creative, they are interested in coming to Japan. The best of the world scientists would not come to Oist to write a grant every year because that they can do at home. Why would anybody want to come to Japan in order to write a grant if this person can get the same grant easier, probably, because that doesn't have to be in Japanese in their home country. 全く同じことが世界中の優秀な人たちにも当てはまります。世界中の人たちであってもクリエイティブに活動ができる自由度がなければわざわざ日本にやってきたいとは思いません。例えばオイストに来たけれども毎年何かグラント、助成金や補助金を得るための同じ書類を繰り返し書いて申請をしなければならないのか。そんな手続きは自分の国に至ってわざわざ日本に来なくてもできるはずではないのか。しかもわざわざ日本に来なければ日本語でやらなければいけないとかそんなこともしないで自分の国にいた方が圧倒的に簡単なのにということになってしまいます。So what is OIST's role now in this? Let me just move this. What is OIST's role? And why was it founded in Okinawa? Well, first of all, as you know from Okinawan's history, Okinawa is somewhat international, and it's a proper location for a truly international university. Okinawa also remains to be a region where substantial investments by the central government is wanted due to the recent history. And we all know that if you compare the Okinawan baselines in education, for example, in business, in the income, you will note that in all of these areas, Okinawa is at the end of the line in Japan. So here, Okinawa got a new university and a research center that produces not only knowledge, but also a highly educated workforce that is required for the establishment of a knowledge-based economy to better balance the dependency on the tourism industry. And I come back to this a little later. ここで改めてオイストの役割、またなぜオイストは沖縄に設けられたのかという話です。沖縄は様々な歴史的な事情がありますので、すでに一定の国際化された場所ではあります。その上で、真の意味での国際的な大学を設置するにふさわしい場所でもあります。沖縄は最近のそれなりの特定の歴史があったからこそ、中央政府、日本政府が大きな投資をするべき場所でもあります。一
方で、例えば教育とか企業、その所得のレベルなど比較をいたしますと、日本全体の中でも沖縄としては、どうしても下の方にランクをしてしまうということもご存知かと思います。ということで、沖縄においては新たな大学、あるいは研究拠点が必要とされている。しかもそこで生み出すのは単なる知識だけではないと、高い学歴と能力を身につけた労働力を育成する場として必要であり、さらに知識ベースの経済を育成することによって、観光業界への依存に対して、経済のバランスを取るために必要なのであるということです。These are the brains that were behind the principles upon which OIST is resting. Kojiomi and Akito Arima have covered the political side. They have made sure that OIST receives the appropriate framework and money. And Sidney Brenner, the Nobel Prize laureate, and Thorsten Wiesel, the Nobel Prize laureate, and a few others were instrumental to set up the governance structure and the principles upon which OIST rests, which I will explain to you in a minute. ここに映っている皆さんが、オイストのブレーンであり、原則を生み出した方々です。尾身浩二先生、有馬明人先生、このお二方が政治方面を担ってくださいました。枠組みを確保し、きちんとした資金と予算をオイストが受け取ることができるように、またそれぞれノーベル賞の受賞であるシドニー・ブレンナー、トーステン・ウィーズル、この二人が政府の仕組み、制度づくり、また原則を固めてくれました。このような話も後でもう少しします。These are the pillars upon which OIST success rests. It is research, education through research, and education and innovation deriving from research. オイストの成功のための3本柱がここに示されています。まず第一に研究。左下についてはその研究を通しての教育。またそのリサーチの結果としてのイノベーション。This is different if you compare most other worldwide universities with OIST, because science is boundless. Science has no boundaries yet. For organizational reasons, we artificially put in boundaries based on fields. OIST doesn't have these boundaries. We do not have departments. We have a stochastic mixture of all the fields in every laboratory we have. 世界の大半の大学とオイストに異なる点があるとすれば、それは科学にはそもそも境界、バウンダリーはないということを体現しているということです。本来科学には分野別の境界線などはないはずであるにもかかわらず、人為的に分野などという形で線引きが引かれていることが多い組織なのですが、私どもの場合ですと学部学科というものはありません。すべての研究所、ラボにおいて確率論的なミックスとして、ここに書いてあるように全分野の人がいます。So, here I give you just one glimpse how difficult it is to become a professor at OIST. And this is from the year 2018, when we hired actually 18 professors. But you can see the number of applicants was 1,544. So only give and take 1 to 2% success rate. It shows that we are overwhelmed with people that want to come to OIST, and we can pick the best from the best. これはほんの一断面ですが、オイストで教授職を得るのがいかに難しいかを示しています。ここに出ているのは2018年のデータでして、この年は18人のプロフェッサーの採用を決めましたが、ここに書いてあるのが申し込みをした、出願をした人たちなのですが、ざっくりと言いまして、プロフェッサーになることができた人は 1% か 2% 程度ということですので、圧倒的にオイストに来たい、ここで働きたい、教えたいという人が多いということで、もうベストの中のベストの人材を選ぶ側に我々はあります。
So it cannot come as a surprise that based on the principle to hire the best in the world, that we are also performing among the best in the world. And this has been delivered by the Nature Index. Nature is a very popular scientific journal that also has taken it upon itself to analyze the performances of different universities. What they have found is if you normalize the publication that comes out of Oist and compare it with other universities, taking into account the low number of professors, by that now we have 88 professors. Just to give you an example, Tokyo University has about 2,000, but if you normalize it on the basis of individual professors, we are the best in Japan. And in 2019, we were number 9 in the world. And in 2021, we are among the best in the world. And you can see, for example, Tokyo University in this graph is relatively at the bottom. ここに映っているのは、ネイチャーによるデータです。意外ではありませんが、我々が世界の中でも最も優秀な人を採用しているとすれば、大学としての成果、パフォーマンスも世界のトップであるべきであり、著名な学術誌、ジャーナルであるネイチャーが発表しているインデックスによりますと、これは例えばオイストのプロフェッサーの人数と他校のプロフェッサーの人数は違いますので、その点について補正をかけた上で算定をしています。今、オイストのプロフェッサーは88人で、例えば比較のために言えば東大ではおよそ2000人いるのですが、それらの母数を補正して勘定すると、2019年においては、レベルが高い論文の数という意味で、オイストはもはや日本でトップになりまして、2021年においては、2019年においては世界でも第9位となり、2021年についても世界の中でもトップランクに位置づけています。今ここで映っているグラフにおいては、例えば東大などは、このグラフの中では比較的下の方になっています。Let me clarify this in order to avoid misunderstanding. Of course, the overall impact of Tokyo universities with 2,000 professors is much greater.But the average quality of a professor is higher at OIST. 誤解を生じてはいけませんので、きちんと申し上げますと、東京大学で2000人もプロフェッサーがいる場合には、全体として大学として発揮ができる影響力は多大なるものがありますが、一人一人のプロフェッサーの質の平均という意味では、オイストが高かったと。Among our professors, 30 out of 82 here, so 36% are Japanese, not because we hire Japanese, because they are among the best in the world. So they were competitive within the group of people that I've just shown you that we hired from the best in the world. So we are very happy that 30 of them come from Japan.真ん中に書いてあるように、82人のプロフェッサーの中で30人が日本の人でした。およそ 36% が日本人であったということですが、日本人であるから採用したのではなくて、世界中の中で見回してベストな人を探してみたところ、この割合になったということですから、これだけ世界中で優秀な人を探して、結果 36% もの人が日本人であったということは、非常にその人たちの競争力が高いという意味で、我々としても非常に喜ばしい。We have the opportunity to move very quickly by hiring these people from around the best university places in the world into areas that are of relevance to Okinawa, Japan, and the world, like healthy aging, ocean revival, ocean ecology, ocean sustainability.And quantum cybersecurity.
優秀な人材を世界中のトップの大学から呼び寄せることによって、日本、沖縄、世界、すべてにとってとても重要性が高い分野での研究を加速させる可能性がありまして、例えばですが、それについては健康に老いることとか、海洋の再生、海洋生態学、海洋のサステイナビリティ、あるいは量子技術を使ったサイバーセキュリティなどなどです。Of our students, 30% come from Europe, North America, and 250, give and take, come from 47 countries, 42% are women. So we have a very high level of PhD student and a fairly good gender balance. 学生については、およそ 30% が北米ヨーロッパからの留学生でして、さらにざっと250人ぐらいの PhD の学生が47の国、地域から来ていまして、42% ほどが女性ですので、これだけ多くの PhD 学生が学んでいるということ、ジェンダーバランスについても悪くありません。We also educate girls. We specifically focus on young girls from Okinawa. This is a tool we have termed Oist High Science Lab. And young girls from the high school, the local high school, can work together with grad students or postdocs in order to learn the basic principles of science. 具体的に特に女子学生、少女の教育を意識して行っていまして、その中でも沖縄の女子学生、女子生徒にフォーカスを当てています。OIST ハイサイラボというプログラムを実施していまして、地元の高校生の少女たちが集まりまして、PhD の学生やポストドックと基礎科学分野について活動を行うプログラムです。Let me show two cases here. One is Miku Sugama, who has been interested in the laboratory, and she wants to move into biochemistry and pharmacy. And on the left side, Nina Harano, who has been extremely successful. She went through our Okinawa Science Mentorship Program and was very successful after she applied to many Ivy League schools in the United States. She was accepted by Columbia. And she has then been able to cover her cost, the cost incurring in Columbia through a fellowship. And this is what she has said. My dream is to become a neuroscientist and get involved in STEM education, outreach as an oyster and give back what I have received from Oist and Okinawa. I hope to grow as a neuroscientist and envision myself as a future Oist student at the very place where my aspiration to become a scientist began. These people not only leave Okinawa to get an education, they want to come back and then work in Okinawa in an appropriate profession. ほんの2例ですが紹介をいたします。右側が菅間美久さんの例ですが、我々のプログラムに参加をし、バイオケミストリー、生化学、あるいは薬理の道に進みたいという夢を持っています。左側が原野ニーナさんでして、彼女は沖縄サイエンスメンターシッププログラムという OSMP に参加をしました。その後も大成功でして、たくさんのアメリカの IB リーグの大学に出願をしたところ、結果的にコロンビア大学に進学をしたのですが、コロンビアで留学をするためのコストについては、フェローシップも取ることができて、それで全部賄うことができていると。で、その結果、今彼女が述べている夢が左下に書いてあるのですが、これから神経科学の分野に進みたい、また理工系の教育に関与をしたい、さらにオイスト出身のオイスターとしてアウトリーチを頑張
ぱり、オイストと沖縄から私が受けたものを皆様と世の中に還元をしたいと、神経科学者になり、将来の OIC、オイストの学生となる自分を考えながら勉強をしている。私が科学者になりたいと思ったすべての野心と希望が始まった場所であるからということを述べていまして、ここに書いてあるように、この人たちは自分の勉強のために沖縄を出ていくかもしれないけれども、その後に沖縄に戻りたいと、適切な職業について沖縄で働きたいという希望を持っています。But you will remember there was a third pillar. And looking at the future of Okinawa, this may be among the most important contributions that OIST can provide to Okinawa. This is innovation. 3本目の柱があったことを思い起こしてください。沖縄の将来を見据えた場合に、オイストが一番貢献ができるのはこれかもしれない。すなわちイノベーションです。There are many elements that are necessary for innovation, but at the very beginning, there is always a unique finding that can be converted into an idea, a product, a process, a prototype. And in order to do this, you need these elements that are listed here in the arrows. You first have to have curiosity-driven research that leads to inventions. Inventions can be tested in a proof of concept. Then an acceleration will mature the product. And finally, venture capital is available for a startup if you have gone through the steps mentioned. イノベーションのためには必要とされるエレメント、要素はたくさんあります。ただ何よりも必ず最初にあるのは独自の発見です。そこからアイデアとか商品、製品に結びつくプロセスとかプロトタイプを作ってみるとか、ただそれについてもここに書いてある左から右への矢印のステップを経由していかなければならない。まずは好奇心、探求心によって研究を行って、そこから発明が生まれる。発明についてはプルーフオブコンセプトで検証してみる、試してみなければいけない。そこから加速をさせて、熟していき、成熟をし、商品となっていくかもしれない。スタートアップになるためにはベンチャーキャピタルの資金の投下が必要であるということではあるけれど、ここの矢印に書いてあるステップをそれなりに踏んでいかないと、最終的にお金は集まりません。OIST can provide seamless expertise in all of these elements. ここに必要なエレメント、要素のすべてについて、オイストはシームレスに提供ができます。Now, looking at the Okinawan situation, what is necessary and possible is to establish a healthy innovation ecosystem to create new jobs and stimulate economic development. In this context, did you know that new businesses account for nearly all net new job creation? In other words, all new jobs were generated by businesses less than 5 years old. 今の沖縄の状況を考えて何が必要であって、何が可能であるのかを考えると、健全なイノベーションの生態系がなければ、新規雇用を生み出して、経済発展を促進、促すことはできないと。一方で、賞味での新規雇用の創出については、ほぼすべて若い企業が生み出しています。言い換えると、設立されてから5年経過していないような若手の企業、若い企業こそがほぼすべて賞味の新規の雇用を生み出しています。The next one corroborates what I have just said, because employment in venture-backed companies in the US grew at about 8 times the pace of employment in non-venture-backed companies. 今私が挙
が申し上げたようなことを実証するようなアメリカの事例が2つ目のポツに書いてありまして、アメリカでベンチャーがバッキングしているような企業での雇用の創出率については、ベンチャーが関わっていない企業に比べて8倍生み出していたというデータです。Why is this necessary not only in Okinawa but in Japan? Well, you know that the companies that are worth more than 1 billion US dollars are called unicorns. But there are only 4 unicorns out of 534 from Japan. Hence, there is a great deficit and a great need to produce startups that are successful at the global level. なぜ沖縄と日本にこのようなものが必要であるのかと、ご存知だとは思いますが、ユニコーンと言われる時価総額10億ドル以上の企業がありますが、534のうち日本においてユニコーンに相当するのは4社しかないと、つまりここに足りない何かがあると、グローバルレベルで成功ができるようなスタートアップを生み出す力が求められています。So, what is necessary? Well, you need really only 2 things. So let me just say, you need the venture capital to drive the project on the one side, and you need the respective innovation park to house the venture capital-driven startup companies. 必要なことはたった2つです。まずはベンチャーキャピタルが必要。それによってプロジェクトを推進しなければいけない。あとはその場所でして、ベンチャーキャピタルが推進するスタートアップでイノベーションを実際に起こすような場が求められています。In the last 2 or 3 years, we were extremely active and successful in raising venture capital, partnering with venture capital firms. We have been able to secure last year a 500 million yen venture capital fund from Beyond Next Venture. And we have just signed a general partnership for an Oist venture fund that already has collected 4 billion yen. And 2 billion yen, and will have about 4 to 5 billion yen by the end of this year. この2、3年間、ベンチャーキャピタルへの呼びかけ等を活発に行っていて、その結果、成果が上がっております。ベンチャーキャピタルとパートナーを組みまして、昨年5億円をビヨンドネクストベンチャーズから調達することができました。また、オイストベンチャーファンドとパートナーシップを締結いたしまして、今のところすでに20億円が積み上がっていまして、今年の終わりまでには40億から50億円になる見通しです。We have not only funded with the money we acquired, OIST internal companies, but we were also able to attract entrepreneurs from around the globe, India, Russia, Canada, Japan. They come here, start their business in the incubator, and are getting the funding that will allow them a platform to subsequently acquire venture capital. 我々がこのように調達をしたファンドにおいて、オイストの中だけで使っているのではありません。ここに映っているように世界各地から、例えばインド、ロシア、カナダ、日本といったアントレプニュアを引きつけることもできています。オイストに来てインキュベーターでスタートアップを始めると、ここをプラットフォームとして活用し、ベンチャーキャピタルから資金を誘致できるようになっていきます。So now look at the situation in Okinawa. The major industries in Okinawa are listed on top: tourism and resort operations, construction, civil engineering, agriculture, fisheries, wholesale, retail. These are all businesses with low income. The payments, the salaries are very low. Hence, it is not surprising
that Japan is on the lower end of the list of income compared to other prefectures in Japan. 沖縄の現状で主要産業を見ていきますと、上に書いてあるように観光、リゾート業、建設、土木、農業、漁業、あるいは卸、小売などですが、これらは企業の収益としても高くない分野ですし、給与、賃金も高くはないということで、意外ではありませんが、日本の他の都道府県と比べてどうしても沖縄ではそれらの水準が低いところが現状です。So the new growth strategies proposed actually by both governments, proposed by Prime Minister Kishida and also proposed by the Okinawan government in the 21st century vision is they need a hub of advanced international science and technology. その結果、岸田総理の下での日本中央政府が考えている新たな成長戦略も、また沖縄県として考えている21世紀ビジョン、両方において世界レベルの科学技術を中心としたハブになる必要があると同じことを述べています。We would like to utilize our venture capital fund and the support of the government.And I'm talking mostly support on the idealistic side, not the financial side, to utilize the source of new science that we have produced on the Oist campus, to have a source of entrepreneurs and proof of concept in our small incubator in order to build up what we address here as the North Campus Innovation Park. ベンチャーキャピタルのファンドも使いまして、日本のサポートもいただき、で、この場合の日本のサポート、中央政府のサポートというのは資金というよりは、思想とか考えの下支えでサポートをしていただきたいと思っていますが、新たなサイエンスの元となる活動を推進していきたいと思っている。また、アントレプニュアの輩出の元となりたい。プルーフオブコンセプトなどができる拠点になっていきたい。我々のオイストが持っているインキュベーターを活用して、いろいろなものを生み出したいと。その結果、このノースキャンパスにおいてもイノベーションパークを整備していきたい。ここをハブにしたいと思っています。The North Campus Innovation Park will have three elements. The most important one is the commercial zones where research and industry merge, where we can establish the startups, have room for startups in a large incubator, and where we can bring in from the major Japanese companies their cutting edge research, rather cutting edge startups, rather cutting edge technology to be completed or further investigated in that large incubator zone. この整備しているノースキャンパスに関しましては3つの要素が大事ですが、その中で一番重要なのが左側のコマーシャルゾーンです。ここでは研究と民間産業界が融合することができると、大規模インキュベーターを活用し、スタートアップが活動し、そこで日本の大手企業が最先端技術、あるいは最先端リサーチを持ち込むことができる。それに基づいて、それまでの研究を完成させるなり、あるいは探究を継続することがインキュベーターで可能です。The second is the residential zone that should be completely sustainable. It should be digitalized. It should be sustainable and should have an automation that supports the people that live there, such as car bots. And finally, because Okinawa is a tourist center, a new type of science education and science entertainment in a museum, or rather in a place where we can utilize modern technology, 2D and 3D projection in order to transmit and excite the people that are visiting Okinawa. 2つ目が完全なサステイナビリティを確保できるレジデンシャルゾーン、居住地域です。ここではデジタル化も完全に行って、様々な意味で暮らしている人たちの自動化を行ってサポートいたします。例えばカーボットなども整備をし、自動化 DX サステナビリティで可能とする住宅ゾーンです。
また観光中心の業界ですが、科学を使った教育、エンターテインメントなどを推進していますが、単に博物館等だけではなく、2D、3D のプロジェクションなどを使った近代技術で訪れる人たち、あるいは沖縄の人たちは興奮できるようにします。So, what would that do for Okinawa? This is the key question. And we have asked the Okikin Economic Research Institute to make a model and show us what the economic impact can be. And as you can see on this slide, if OIST reaches the ultimate goal of 300 faculty members, if this would generate a similar size technology park, then we could fill 1/3 of the gap in GDP between Okinawa and the rest of Japan by generating jobs that are high-tech and highly paid. これで沖縄にとってどのような貢献になるのかということで、沖縄銀行、沖銀総研の研究所にお願いをいたしまして、経済的なインパクトの試みの計算をお願いをしました。教職員として300人を目指しているところですが、そのような人材を整備することができた場合、またそれに相当する規模でテクノロジーパークなどを整備することができた場合、今沖縄と沖縄を除く日本の場所で GDP にギャップ、格差があるのですが、その3分の1は埋めることができるようになるのではないか。それによって最もレベルが高い、そしてかつ所得にも高く、賃金も高いような雇用を生み出すことができるはずであると。So let me then summarize what I believe OIST can do so in summary, looking ahead for the next 50 years, OIST can deliver cutting-edge science and technology relevant to Okinawa and the wider world. まとめとして向こう50年間で我々がどのような貢献ができるか、沖縄及び全世界にとって最先端であり、かつ意味と意義のある科学技術を成果として届けることができる。We can foster the next generation of science and technology talents through our high-level education, conferences and workshops. 次世代の科学技術の人材を高等教育や会議やワークショップを開催することによって育成することができる。We can create a soft landing portal for Japanese and international entrepreneurs through our incubator and accelerator programs for startups. インキュベーター、アクセレータープログラムがスタートアップのためにありますので、それを活用することによって日本、あるいは世界の他の国々のアントレプレニュアにとってのソフトランディングのポータルを整備することができる。We can attract venture capital, innovators, entrepreneurs, and business support for the innovation ecosystem in Okinawa. 沖縄のイノベーション生態系のためにベンチャーキャピタル、イノベーター、あるいはアントレプレニューア、ビジネスサポートを誘致することができます。And we can nucleate an innovation district and the satellites in Okinawa by going out and looking for investors that we have already done, which will lead to a direct and indirect economic impact that will drive the Okinawan salary up quite a bit to bridge the gap between Okinawa and Japan. イノベーション地区、あるいはイノベーションサテライトのような各拠点を沖縄に整備することができ、それに基づいてさらに投資家に投資を求めていくことができるようになります。それによって直接的、間接的にも経済的なインパクトを及ぼすことを考えています。その結果、沖縄経済として、例えば給与など、あるいは所得を上げることによって、日本国内の沖縄と沖縄以外の場所のギャップを埋めることが可能です。So, what we have had in the past, historically speaking,
Okinawa has been always a place of trade. And if you look at the Bridge of the Nations bell that was hanging in Shiro Castle, Bangkoku Shinryo is engraved, and this Japanese name from the bell derives from this inscription, which describes Ryukyu's prominence in the 14th to 16th centuries in maritime trade of goods. 沖縄は歴史上、昔から交易の拠点でした。左側に映っているバンコク診療の鐘、こちらの文字が刻まれていますが、これからもわかるように14世紀から16世紀、すでに琉球王国として交易の拠点で盛んに行き来がありました。Today, however, we do not trade the goods they traded in the 14th to the 16th century. What we are trading today is shown here. We are trading the goods between our ears. We are trading the gold between our ears. And that is where I believe the future of Okinawa lies. Hence, Okinawa should focus on trading intellectual properties and high-tech industry. Thank you very much. 昔であれば14世紀、16世紀といえば物品の交易であったかもしれませんが、この右下に映っている金色のものを見てください。我々が今取引をしようとしているのは私たちの両耳の間にある部分。こここそが黄金に輝くものなのです。我々が取引をしなければいけない沖縄の未来を決めるのは知的財産、頭の中にあるものです。知的な中身とハイテク産業、これをやり取りしていきたいと考えています。ご清聴ありがとうございました。Thank you, and I'm very happy to answer questions. ご質問があればお願いします。ありがとうございました。まず最初に、日本記者クラブの企画委員である本村さんの方からいくつか質問をさせていただきます。Thank you for the excellent presentation. So the initial few questions will be started by the member of the planning committee of the press club, Ms. 元村。ご紹介ありがとうございます。とてもワクワクする講演をどうもありがとうございました。日本の科学技術の現状、それから課題、沖縄オイストが提供できる未来まで、コンパクトに示していただいて感謝しています。Thank you for the wonderful presentation. You have outlined the status, the challenges of science and technology, the status and the future prospect of Okinawa and OIST. Thank you so much. 私から2つの質問をしたいと思います。まず1つは、オイストの学長としての、立場でのお答えを期待したいんですけれども、日本の国立大学、例えば東京大学や京都大学、などは、歴史を持っていて、かなりオールドスタイルな官僚制に縛られていると私は理解しています。I have two questions. I would like to ask you to respond from the position of the president of the university. If we look at the traditional Japanese national universities like Tokyo University or Kyoto University, they too have a long history, but from my perspective, it looks as if such traditional Japanese universities are bound by old-style bureaucracy. そこで、沖縄オイストは新しい、教育機関ということで、その分アドバンテージもあると思いますけれども、学長からご覧になって日本の官僚制、どこに問題があるとお思いでしょうか。そして一番改善すべきなのはどの点だと思われますか。And therefore, my question is, OIST is a new institution, so I think that is an advantage. I would like to ask your viewpoint, being a president of OIST, and as you observe the so-called Japanese bureaucracy, where do you see the challenges? What might be the issues and the challenges? How it could best be improved, please? Yes. Thank you very much. These are two very relevant questions, particularly in Japan. And let me address them from various angles.
Sorry. 大事な質問いただきました。特に日本にとっては大事なポイントだと思いますので、いくつかの視点から回答します。I think indeed the Japanese traditional universities are burdened by a number of issues. Bureaucracy is only one thing, but it is also burdened by several issues that need to be reformed, including the governance. Japanese universities have to have a supervisory board that is not headed by the president, that is headed by a neutral body. Japanese universities need completely independent of young professors, which is not the case in many of the places. So independence means the assistant professor is independent of the full professor. And finally, Japanese universities need a much better funding scheme. And one of the models that I have advocated, which gives independence to young people very early on, has been realized at the European Research Council, and I can expand on this if you like. 伝統的な日本の大学にはいくつかの負担があるように私には見えますが、いわゆる官僚主義はそのうちの一つでしかありません。いくつかの点で改革が必要とされていると思いますが、まずはガバナンス、統治に関してです。監督理事会については学長自身がそのトップとなってはいけない。あくまでもトップにつくのは中立の機関でなければなりません。若い教授が完全に独立性を持たなければなりません。多くの日本の大学ではそうなっていないと思います。また、いわゆる助教授がフルの教授から独立していなければなりません。もう一つ日本の大学が必要とされているのはファンディング、資金調達のスキームです。若い先生方が完全な独立を確保することができるようなモデルを私は提唱したことがありまして、例えば ERC、ヨーロッパリサーチカウンシルなどでそれが実現されていますが、もしご関心の向きがあれば、もう少し詳しくその話をすることも可能です。Bureaucracy is certainly a key element, and if I look at simple things like ordering issues, ordering material, that is much more complicated compared to where I come from in Germany. いわゆる役所手続き完了性については、とても単純な事例からしても、例えば研究材料、素材等の注文するだけでも、私が来たドイツに比べても日本は難しい、ややこしい気がします。以上です。はい、2つ目の質問は、科学者としてのグルースさんに聞きたいと思います。今、世界ではロシアがウクライナに侵攻して、大変な激動の時代になっています。冒頭に引用されたベーコンの言葉を借りれば、科学はその世の中の人々がよりよく暮らすために存在するんだということでした。これから起きてくることはいろいろあると思います。例えばロシアで学術が止まってしまい、ロシアから研究者がたくさん流出するというようなこともあるかもしれません。そうした中で科学者としてこの世界の激動、混乱の中で何ができるか、何をすべきかについてお考えを聞かせてください。Thank you very much. And I have the second question. This question I would like to ask Professor Grus as a scientist. Currently, the world is in a turmoil with Russia's invasion of Ukraine. At the beginning of the presentation, you referred to the citation of Francis Bacon that the science is to contribute to the people so that they can live a better life in this world. Many changes will occur in this world, and possibly because of this latest attack by Russia, science and academic activities might be stalled in Russia. There might be researchers outflowing from Russia. And therefore, my question to you as a scientist is, as scientists, what could be done and what should be done, do you think? Well, first of all, let me say that like all of us, we are appalled, scientists or not, by the Russian aggression in the Ukraine. And we have to think how to react and what this means for the scientific community as a whole.
OIST has reacted very quickly, and I have offered to Ukrainian scientists to come to Okinawa, work at OIST for a temporary time until the situation is settled. At the same time, I know that there are, let's just say, two ways of thinking regarding Russian scientists. Most of the international corporations have been terminated. So large corporations with accelerators or fusion power has been terminated with Russia. But I also know of scientists within Russia that are very much against that war, and those scientists attempt to leave Russia in order to continue in a country where the repression is not existing, where they can speak open freely and where they can express their opinions freely. And I think we should also be careful that what is happening in Ukraine is not the general opinion of the majority of the Russian scientists. So we should not condemn the Russian scientists, but build bridges, help them to leave the countries and do work at other places where they feel appreciated and where they can speak up freely. 科学者であろうと科学者でなかろうと、私も皆さんと同様に、今回のロシアにある侵攻についてはもう大変な衝撃を受けております。いかにしてこれに対応するのか、科学者全体として、ロシアの侵攻に対する対応を考えなければならない時に来ています。その中でもオイストとしては比較的早く行動を起こしたかと考えています。まずは一時的であったとしても、事態が安定するまでに、ウクライナの科学者についてはオイストに来て働いてくださいと呼びかけをして受け入れの用意をしています。また、ロシアの科学者に関しては2つの見方があるかと思いますが、まずはほとんどの国際連携プロジェクトは止まってしまいました。加速器とか核融合であるとか、そのような分野での国際連携は確かに止まってしまった。一方で私個人としても、ロシア国内にいる科学者の中で戦争に反対をしている科学者のことも私は知っています。こういう人たちはロシアを出てきたいと。それによって抑圧がない国で自由に発言ができる、自分の意見を表明ができる国にロシアから出てきて研究を続けたいと希望している研究者がいることも私は分かっています。そこで注意しなければいけないのは、ロシアが国家として行っているあの考えと、ロシアの科学者の大半は同じ考えを持っているのではないということに留意をすることです。つまり一括りにロシアの科学者であるからといって非難をするのではなく、橋渡し、関与をして、対話をして、ロシアを出てきたい科学者がいればそれをサポートし、ロシアを出られるようにして、自由に発言と研究ができる、また受け入れてくれるという社会に、ロシアのサイエンティストが行けるようにすることが大事です。はい、ありがとうございました。Thank you very much, sir. では皆さんからの質問をお受けします。質問の受け付け方をもう一度ご案内します。直接質問したい方は、Zoom の画面の下の方にある手のマークのボタンを押してください。私が指名しますので、ミュートを解除し、ご質問ください。テキストでの質問は、同じく Zoom の画面下方にある Q&A にお名前とご所属を添えて質問を書き込んで送ってください。私が代読いたします。So inviting questions from our online participants. And there are two ways to ask your question. If you wish to speak online, then please use the raise your hand function. And after I invite you to ask your question, please demute and talk. And if you wish to text your question, please use the Q&A function. And please kindly write your name and affiliation. And in that case, I shall be reading the question on your behalf. If there are any questions by the online participants, please. 久しガキヤさんから、手が挙がっているのですけれども、ガキヤさん、質問あればミュートを解除してご質問ください。
Gakia Hisashi, please demute and ask your question. はい。わかりました。はい。質問、ある方の手を挙げていただくか、書き込みでよろしくお願いします。Anybody is invited to ask your question. Use the raise the hand or Q&A function. よろしいですか。では、私の方から一問、質問させていただきます。In fact, please allow me to ask a question. 私どもの東京新聞では、先週ちょうど女性研究者、日本ではその 10% 台と、国際的にもとても低い水準にありまして、それはなぜかというアンケート調査などもしたんですけれども、その人気付き雇用とか、家庭との両立が難しいとか、女性は文系であるっていうようなバイアスっていうのもとても強く影響しているという結果が出ました。で、OISTの方でその若い女性研究者を育成しているというのは大変興味深くお聞きしたんですけれども、ここに力を入れていらっしゃる理由っていうのを教えていただいてもよろしいでしょうか。At the Tokyo Shimbun newspaper where I work for, it just so happened that very recently we have researched and conducted a questionnaire survey about why there are very few Japanese researchers in Japan, only in their teens, somewhere between 10 and 20% compared to the other parts of the world. According to our questionnaire survey, the reason why there were few women researchers was that because of fixed term employment, or it was difficult to look after the family and the home at the same time, or that there was a bias in the society that women tend to be stronger in the non-STEM areas. And therefore, I was particularly interested in your presentation when you mentioned about the OIST effort on cultivating particularly young ladies and women in Okinawa. So can you elaborate on the reason why OIST has decided to focus on the cultivation of women or girls and younger women researchers? Well, as a matter of fact, women are about 50% of the people. So if you do not use the women you have, you are losing 50% of the possibilities. However, this, of course, needs a particular set of mind. It needs a cultural set that allows the woman to fulfill the roles that the woman thinks she has, like taking care of a family and taking care of the career at the same time. What this means is, in general terms, stability and adequate funding. So let me give you one example. Many of the graduate students in Japan are not being paid. So if you want to facilitate a career for women, you obviously have to support the women from the early stage onward. You have to show the women that the science as a career is an option to combine both the career and a family. And I've had in my laboratory, which I ran, very many women that I found were absolutely original, creative, and had a high degree of organizational talent. But the bottom line, and here you're right, science at the young age is a field, is a profession where you cannot look further than, let's say, about 4 or 5 years. You will not have a full employment, a tenured employment, until approximately the end of the 30s, beginning of 40s.
So, but this is true for both women and men. It's inherent in the profession. There has to be flexibility. There has to be traveling between laboratories. Everyone wants also a phase in another country. So these are parts that have to be taken into consideration, which may make science not to be overly attractive. On the other hand, I know no field where you can generate an idea that you have and transform this idea into a new finding all by yourself. It's an amazing feat, and it is satisfying every time that happens in your lab or in the theoretical problems you are solving. So it is a wonderful job. It's a job that has some upsides, some downsides, and one has to balance what is what each person likes best. But I can recommend the science for the women, and we have basically across OIST 45% of female contribution, except at the professorial level where we are around 20%, but we are trying to specifically hire more women at the professorial level currently. なぜ女性に重点を置くことにしたかといえば、それはそもそも人類の 50% が女性であるからと、人類の半分であるところの女性を活用しなければ、可能性の 50% を最初から失っていることを意味します。しかし、そのためにはマインド、カルチャーとして物の考え方、受け止め方を変える必要があります。まず、すべての女性が自分たちに求められていると考える役割を充足できると考えなければいけない。つまり、キャリアと家庭の両立を女性ができなければいけない。それは何が必要かといえば安定、また資金的な手当が必要です。例えば、今一般的に日本では大学院生は無給です。そのためにも若い女性は早い段階から特に支援をしなければいけない。女性も科学の分野を進むという選択肢があり得るのだということを示してあげるために必要で、キャリアと家庭の両立が可能であるということを若い段階から指し示す必要がある。私自身研究室で女性がいたときに、女性が非常に考え方、発想の独創性があること、クリエイティビティがあること、組織を統率能力も高いことを私の目で見て経験しています。ご質問でおっしゃった通りで、通りです。で、若い時には4、5年先程度しか視野が広がっていないというか、あまり遠くまで専門分野に関して先行きの見通しは立たないものですし、また雇用についてもなかなかテニュアまでは得られない。これは男女とも違いませんが、完全に教授になってテニュア、終身の権利を持つまでには30代の終わりから40代の初めにならないと得られないということもあります。また研究室間を移動ができるような柔軟性とか、誰だって自分の国以外のところで少し滞在して留学経験をしてみたいとか、そのようなフレキシビリティも可能としなければいけない。それについて科学の分野について十分に魅力があることも示していかなければなりません。一方で科学がどのように魅力的なところかといえば、自分自身のアイデアがあったとして、それを変換して新たな発見に結びつけることができる。自分だけで思いついたアイデアで何かを生み出すことができる。これは研究室の活動であれ、理論分野のものであれ、毎回自分の発見があった場合にはとても充実感と達成感を得られるものであり、そのような意味で、科学の道は素晴らしい職業だと私は思っています。もちろん、プラスマイナスはあるものではあるけれど、その人それぞれの興味がある分野、やりたい分野でバランスを考えていかなければいけないけれど、全体としてサイエンス、科学者の道は私は女性にもお勧めができると考えています。オイスト全体では女性の貢献の割合は45% ほどですが、プロフェッサーの割合は今女性が 20% ほどなので、意識してプロフェッサーの女性を採用していきたいと考えています。はい、熱いメッセージをありがとうございました。Thank you for the very passionate message. 少し時間過ぎてますが、一問チャットで質問が来ておりますので、これを最後にさせていただきたいと思います。
毎日新聞の澤田と言います。OISTはこの10年間に大きな成果を上げたと思いますが、想定された課題はすべて順調に達成できているのでしょうか。不足している点、あるいは今後の課題というのはどのようなものがあるでしょうか。This will be the final question, and the moderator will read out the question that has arrived by chat. And this is from Sawada-san from Mainichi Shimbun newspaper. The question is as follows. OIST obviously has made a huge achievement in the last 10 years. Have you managed to achieve the goals that were set in the first place? Are there any areas that have not been achieved or any future challenges that you observe? Thank you. Well, we have accomplished, I think, an international standing at the highest level in research and in education. And as you can imagine, it needs some time to also establish the parts that are required for technology transfer. Because first you have to produce the know-how, you have to produce a new idea in order to make and get intellectual property on it, which you then can translate. So on the time axis, we have now the time where we can begin to translate the information that OIST has generated and produce economic value. So if you wish, it will now be the time to look forward. I mentioned that I'm quite happy with our venture capital fund that we are currently raising. I'm very happy with the discussions I had with private investors that are interested in looking at the North Campus in order to build the respective constructions that are necessary. I'm not very happy with the funding that comes from the government because the government has decided not to increase our funding. So this means for the next 5 years, we will go sideways. We will not be able to grow, and we will not reach what we originally were planning, the OIST 200 professors around 2030, 2032. So if you want my opinion, what is holding OIST up now is the lack of funding from the government, but not the lack of competence in research, education, and technology transfer. これまで教育とリサーチの分野において国際的な位置づけについては確立をすることができたと、そのような実績は上げることができたと私は考えています。で、これから何が必要であるかといえば、技術移転についても確立していく必要があると考えています。まずはノウハウを蓄積しなければいけません。新しいアイデアを生み出してから知的財産を取っていかなければいけない。その権利を取得してからそれを実用化していかなければならない。行動に移して落としていかなければならないということです。時間軸で考えれば、これまでの活動で生み出してきた情報に基づいて、これから実用化に落としていく段階にあると思います。つまり、これから経済的な価値を生み出すことが期待されるタイミングだと考えています。ベンチャーキャピタルで資金調達をしていると、その状況については、私は納得していますし、また特にノースキャンパスでこれから建設の需要がありますが、そこに関心を持っている民間投資家とも話ができていて、その状況についても非常にいい状況だと思っています。一方であまりハッピーだとは言えないものについては日本中央政府からの予算でして、向こう5年間については現状維持、逆に言えば増えないという決定がされていますので、その場合ですと2030年から2032年までにプロフェッサーを200人というOISTとしての目的が達成ができない可能性があります。つまり今何かOISTとして直面している壁があるとすれば、それは研究とか技術移転やリサーチの能力が足りないというのではなく、中央政府からの資金が足りていないところにあります。澤田さん、よろしいでしょうか。澤田さん、that has answered your question?
今先ほど最後と申し上げましたが、もう一問来ておりますので、申し訳ないですが、もう一問続けさせていただきます。Earlier I said the last question, but in fact there is another one. Please bear with us. Thank you very much. 今回の COVID-19 パンデミックにおいて、日本はワクチン開発の面で、欧米先進国から周回遅れになっています。いわゆるワクチン敗戦です。なぜ日本はこんなことになったのでしょうか。またどうすれば敗戦から立ち直ることができますか。また、OISTはワクチン開発プロジェクトを持っていますか。個人会員の尾崎さんからの質問です。This question is from our freelance member, Ozaki-san, and the question is related to the COVID-19 pandemic. Compared to the Western economies in terms of vaccine development, Japan was so much behind, so many rounds behind, and Japan has suffered the so-called defeat in the vaccine war. So my question is, what can Japan do going forward? How can Japan recover from this ashes of the defeat of the war in terms of vaccines? And does OIST have research works on vaccines? Thank you. Well, first of all, I think your observation is correct. Japan, unfortunately, was behind. There is and was not a single company in Japan that was working on any vaccine anymore. So you were completely dependent on that technology that has been developed in other countries, which actually makes my point that I raised at the beginning. You have to have a certain level of competence in cutting-edge research. And in this case, the competence that was missing was the mRNA technology that could be utilized to actually make vaccines. So that's looking backwards. Looking forward, I believe that with these technologies that have been developed in Germany and the US, you are now in a position to adapt these technologies in Japanese companies in order from now onwards, utilize that particular technology to be prepared for new waves of infections that undoubtedly will come. I was trained a virologist and a microbiologist, so it is only a matter of time until the next virus strikes, and hence you have to fill this time productively by establishing the technological basis for the generation of new vaccines if the next virus appears on the horizon. 全く質問者のおっしゃった通りです。残念ながら今回日本は遅れを取ってしまいました。あの時点でワクチンを製造している日本の企業は一社もありませんでした。その結果、今回のワクチン関連の技術については完全に他の国に日本は依存をすることになりました。これは私がプレゼンの冒頭でも、述べたことにつながっていくのですが、研究開発については最先端のレベルのもので一定の能力をどの国も持っている必要があると思います。今回の新型コロナについて日本で欠けていた能力といえば、ワクチンを作るために必要であったメッセンジャー RNA の技術です。ということがこれまでの日本の現状の振り返りで、では今後何ができるかといえば、今回のパンデミック対応でドイツ、アメリカで確立された技術が存在しているので、ここから日本の企業がこの技術を適用し、今後この技術を使って間違いなく次に来る新たな感染の波、もしくは新たなウイルスに対する備えを整えておくことです。私自身もともとがウイルス学、微生物学を勉強したものとして、次のウイルス、次の何かが発生するのはもう時間の問題で、何かが発生することは間違いがない。なので今回の経験を前向きに捉えて、この際生かすということを考えて、これから次に起こるかもしれない何かに備えて、新しいワクチンを製造することができるように、技術ベースを整えておくことです。ありがとうございます。尾崎さん、よろしいでしょうか。Thank you. Did that answer your question, 尾崎さん。
はい、では時間も過ぎておりますので、そろそろ会見を終了しようと思います。未来へのヒントが多くあるスピーチをありがとうございました。Thank you very much. We would like to conclude the program. We are very grateful for the presentation with a lot of hints and intuitions for us towards the future. Thank you very much for listening to me. こちらこそご清聴ありがとうございました。では会見を終了させていただきます。ありがとうございました。Thank you very much to everybody. This is the end of the program. Thank you. Thank you. Bye-bye.